Tervitus, ma olen Raido Puust ja selles videos me räägime lähemalt muutuva skaalaga objektidest. Paljud meist on AutoCAD jooniseid trükkinud paperi peale ja ühel hetkel nad avastavad, et kui nad muudavad nüüd oma joonise skaalat, siis see tekst, mida nad on algselt plaaninud näiteks 5 mm kõrge paperilehel, see muutub siis kas väiksemaks või suuremaks. Nii et halvemal juhul väiksemaks, nagu on siin parempoolsel joonisel näha ja sisuliselt on tegemist loetumatu tekstiga. Kui AutoCAD'is aga kasutada muutuva skaalaga töövahendeid, siis on meil võimalik defineerida näiteks teksti suurus, mis on 5 mm ja seda siis sõltumata, millise skaalaga me oma joonise paperi peale trükime. Nii et ta jääb alati 5 mm kõrge, kui me seda oleme planeerinud. Seda muutuva skaalaga funksionaalsust saab kasutada ka erinevate teiste töövahendite või siis objektide juures, mida me ka mõne hetke pärast kohe vaatama hakkame. Nii et eikas midagi, pöörakem pilgud ekraanile ja ma näitan, mis moodi siis on võimalik neid töövahendid kasutada. Alustame sellest, et loetleme üles kõigepealt need objektid või objektitüübid, mille juures me saame kasutada muutuvat skaalat. Nendeks on siis joonetüübid, näiteks home vaani peal line types. Lisaks sellele on tekst, annotate vaani peal tekst, mõõtketid, dimensions, viitjooned, leaders, lisaks ka viirutused, hatch, samuti kõige tavalisem AutoCAD'i blokk võib olla muutuva skaalaga ja blokki sees me kasutame üsna tihti ka attribuute. Attribuudid võivad olla siis muutuva skaalaga. Nüüd, mis moodi siis see muutuva skaala loogika väljendub meie joonises? Ma kasutan siin lähtejoonisena AeroCAD kodulehe pealt võetud vundamendisõime joonist. Ja kui ma lähemalt vaatan seda joonist, mis moodi see on tehtud, siis ma näen, et siin on kasutatud täiesti tavalist teksti. Lisaks on siin need viitjooned on tehtud polujoonega, ka mõõtkette kasutatakse siin ja kasutatakse ka bloki definitsioone, osalt siis selleks, et lisaviirutusi kuvada. Ja kui me vaatame seda joonist nüüd layouti, ehk siis paperiruumi peal, ma lähen paperiruumi, ja kui ma printin selle joonise välja nüüd 1:10, nii nagu siis on selle joonise looja ette näinud, et siis see sõlm, kui selline tuleks välja trükkida 1:10, sellisel juhul on teksti suurus meil 3 mm, siis on tegemist täiesti korraliku joonisega. Samas aga, kui ma nüüd selle sama joonise mingil põhjusel peaksime vähendama, seda on tehtud mul siin paremal pool ja olen vähendanud siis seda 4 korda, ehk siis skaalaks siin on nüüd 1:40, siis ma näen, et minu teksti suuruseks on nüüd kõigest 0,75 mm ja sisuliselt see tekst on loetamatu. Nii et veel kord, algses joonises on teksti suurus, ehk siis mudeliruumis 30 mm. Kui kasutada paperiruumi, siis selle teksti suurust hakatakse vastavalt skaalale siis vähendama või suurendama. 1:10 juures on 30 jagame 10, saame 3 mm ja 1:40 juures me saame 30 jagata 40, 0,75 mm. Nüüd meie eesmärk oleks aga, et erinevate skaalade juures või vähemasti üks aste üles ja allapoole oleks meil endiselt võimalik oma joonis välja trükkida sama suure tekstiga. Ja neid põhjuseid, miks me mingil hetkel soovime erinevaid skaalasid valida oma joonistele, võib olla erinevaid. No üks on näiteks kas või printer. Et meil ei ole hetkel võimalik printida A3 või A2 paberilehele, et saame kasutada A4 printeri. Et selleks, et siis oluline info oleks loetav, me kindlasti peame tagama õige teksti suuruse. Ehk siis muutuva teksti suuruse ja käsitsi seda hakata ära muutma on üsna tülikas. Mis moodi on paljud seda siis teinud, nad kasutavad näiteks erinevaid kihte, kus siis ühele kihile on näiteks pandud ühed tekstid suurusega 30 mm. Kui soovitakse nüüd kasutada 2 korda väiksemad skaalad, siis see tekst peab olema ka 2 korda suurem, ehk siis mitte enam 30, vaid 60 tühi. Ja selleks on võimalik siis ja panna topelt info erinevatele kihtidele, kord üks kiht avada, siis jälle teine kiht avada. Lisaks on võimalus teha seda ka näiteks teksti stiilina, kus siis teksti stiili vaike väärtusena, teen korra teksti stiili aknaga lahti, teksti stiili vaike väärtusega määratakse teksti kõrgus, height. Samast tuleb rõhutada ka seda, et üsna tihti me kasutame nagu nii erineva suurusega tekste. Et siin meil on hetkel kasutusel üksi sama teksti suurus, aga tihti me kasutame joonistel siis kord suuremat fonti, kord väiksemat fonti, selleks, et mingi osa näiteks väljapaistvam oleks. Nii et lõpptulemus on lihtsalt see, et emba kumba, kas siis teksti stiile on meil mõtetult palju ja neid on keerukas valida või siis on näiteks kihte jällegi terve rodu neid ja valida nüüd seal õige kiht,
mis peab olema lahti ja mis kinni, kui me soovime kiiruga mingit joonist välja trükkida, et no üsna suure tõenäosusega meil see ei õnnestu. Need tekstid ja ka mõõtketid, et neid kõike on võimalik siis defineerida muutuva skaalaga. Ja ma olengi selle joonise nüüd nii öelda konverteerinud siis suures osas muutuva skaalaga objektideks. Ja kui korra nüüd vaadata seda lõpptulemust, siis ma näen, et siin vasakul pool ma kasutan endiselt seda 1-10 skaalat ja põhimõtteliselt siin nagu mingit vahet meil ei ole. See joonis ja eelmisel paberiruumil näidatud joonis on ühed ja samad. Samas kui ma ka võrdlen nüüd sellel paberilehel vasakult ja paremat poolt, siis ma näen, et jah, ma olen vähendanud küll graafilist osa, kuid teksti suurus on täpselt sama. Täpselt sama, mis ka siis 1-10 prindituna. Ja see ongi see eelis, et ma lisan teksti antud juhul ja ka mõõtkette, mis siis paistavad ka siin roosakates toonides, et ma lisan neid ainult ühe korra. Ma defineerin nendele vastava kõrguse, mis moodi soovin ma paberil neid alati näha. Ülejäänud töö teeb juba autokäed. Niipea kui ma valin enda paberruumile mõne teise skaala, niipea siis ka vastavalt suurendatakse, vähendatakse teksti suurust ja ka mõõtketi suurust ja teiste eelpool nimetatud objektide suuruseid. Ma läheme tagasi nüüd mudeliruumi, teeme siis põhimõttelise protseduuriga läbi, mis moodi on võimalik siis nii-öelda olemasolevat joonist konverteerida selliseks intelligentsemaks, kuid mõistagi edaspidi uute jooniste juures me kasutame juba seda uut õpitud meetodi. Me hakkame kohe siis lisama tekste selliselt, et nad on dünaamiliselt muutuvad ja ka loomulikult siis mõõtkette ja teisi eelpool nimetatud objekte. Kõigepealt ma teen sellest olemasolevast joonisest lihtsalt siia kõrvale koopia, et näha siis seda efekti, mis moodi see joonis hakkab muutuma, kui see ümber defineerida ja kopikäsuga. Teen sellest koopia näiteks siia vasakule poole. Seejärel on AutoCADis kolm olulist nuppu, mida me peame siis tundma õppima ka juba mudeliruumis. Et kolm nupukest asuvad siin all paremas nurgas. Kõigepealt me näeme, et siin on nupp nimetusega Annotation Scale. Ja kui sellel klikida, siis me näeme, et meil võimaldatakse valida siin erinevaid skaalasid oma joonise objektidele. See on enne kõike mõeldud selleks, et me saaksime testida, mis moodi meie dünaamiliselt muutuv objekt välja näeb mingi skaala juures. Kuid teiselt poolt on ka oluline, et see skaala oleks siis seadistatud sellisele väärtusele, milles me eeldatavasti oma joonise välja trükkime. Ehk siis teisi sõnu. Kui me selle joonise juures siis siin rääkisime, et selle joonise looja on näinud, et see tehakse skaalas 1-10, siis ma kasutan ka siin vaikimisi skaalat 1-10. Ja seda siis enne, kui ma hakkan nüüd neid tekste ümber defineerima. Valime korra selle teksti ja me näeme, et see tekst on siis kõrgusega height 30. Teisi sõnu, vaikimisi kõrgus, mida paberiruumis me soovime näha, on 30 jagada 10, ehk siis 3 mm. Veel kord, me siin konverteerime olemasolevat joonist ümber. Juhul kui me loome ise uue joonise, siis me võime kasutada mis tahes kõrgust. Lihtsalt me teame juba ette, et meie mingi tekst peab väljatrükitud joonistel olema kas siis 3, 4 või 5 mm, mis iganes. Lisaks ma näen, et see tekst on stiilil Style Fixed. See on minu poolt antud stiili nimetus, lihtsalt viidata sellele, selle teksti stiiliga objektid ei muuda enda suurust, kui paberiruumis joonise skaalat muudetakse. Seega järgmine etapp ongi, et ma pean looma nüüd uue teksti stiili, mis siis on muutuva skaalaga. Ja seda ma saan teha juba siis annotate paani peal. Nüüd ma näen, et minu hetke joonises eksisteerib siin vaikimisi dynamic nimeline tekstistiil. Ehk siis ma olen varasemalt juba valmis teinud ühe muutuva skaalaga tekstistiili, kuid ärgem laskem sellest heidutada, teeme selle uuesti. Ehk siis avan nüüd tekstistiili akna ja mul on siin hetkel näha 4 stiili. Loon siia aknasse ühe uue tekstistiili. Klik nupul New. Seejärel annan nimetuse näiteks muutuv skaala, okei. Ja seejärel selle teksti stiili juures ma pean nüüd sisse lülitama parameetri annotate, klik siin. See nüüd ütleb, et kui seda teksti stiili kasutatakse ja me oleme defineerinud sellele tekstile siis mingi kõrguse, ma saan siin ka vaikimis selle panna paika, kas see on näiteks 3 mm või 5 mm. Aga veel kord, kuna minu joonistes võivad olla tekstid, mis ühed on näiteks 3 mm alati ja ühed, mis on alati 5 mm, siis mul ei ole otseselt mõtet seda siin paika panna, paper text height. Kõik muu jääb samaks, loomulikult ma saan valida fonti ja nii edasi, aga nüüd apply ja close. Ma näen, et vaikimisi on nüüd uus tekstistiil mul muutuv skaala ja kui ma nüüd
Lisan siin multiline tekstiga siis selle teksti ja ütlen, et see on välis viimistlus. Valin selle teksti ja kontrollin nüüd properties aknas, mis on selle vaikimisi kõrgus. Ma näen, et paper text height, juhul kui ma kasutan muutuva skaalaga teksti stiili, siis ei ole siin lihtsalt mitte height see parameetri nimetus, vaid on paper text height. Seega siia ma trükin siis näiteks 3 mm. Ja automaatselt ma näen, et model text height on siis 30. Ja see tuleneb sellest, et mul on hetkel siin all valitud siis 1/10 skaala. Seega, need kaks teksti on hetkel siin täpselt sama suured, just seetõttu, et ühe juures on rakendatud siin seda skaalat ja ühe juures ei ole. Aga see, et nad oleksid ühe suurused, see väljendub selles siis, et height väärtus on neil erinev omakorda. Height on 30. Ma kustutan siit mõned tekstid ära, et ma ei hakka neid kõiki siin looma, et teen mõne ja seejärel näitan lõppjoonist. Nüüd tekstiga on väga lihtne. Lihtsalt teksti stiil ja seejärel on ta muutuva skaalaga. Mul on võimalik ka see olemasolev tekst konverteerida muutuva skaalaga. Selleks ma valin selle teksti stiili ja style. Siin siis ütlen nüüd muutuv skaala ja automaatselt siis jagatakse see eelnev väärtus 30 kümnega, sõltuvalt sellest siis, mis mul siin eelnevalt valitud oli enne konverteerimist. Ja mul just kui pilt jääks visuaalselt samaks. Selle joonise juures oleks hoopis mõistlikum kasutada tegelikult viit joone töövahendeid, ehk siis liide töövahendeid. Sest me näeme, et meil ei ole lihtsalt siin ainult tekst, aga ka viit joon. Seega, kui ma kustutan näiteks selle osa siit ära, lähen nüüd sektsiooni liides, siis ka siin me peame kontrollima, et meil see viit joon oleks defineeritud muutuva skaalaga. Jällegi klikin siin liide lahtri lõpus ja näen, et mul on hetkel kaks kehtivat stiili. Loon uue, new, panen nimetuseks muutuv skaala ja seejärel kindlasti kontrollin, et siin all tähistaksin linnukesega annotate. Eks ma saan juba kohe anda sellele stiilile parameetri, et ta on siis muutuva skaalaga. Seejärel continue. Nüüd kuvatakse mulle lisaseadet, kus ma saan siis defineerida selle viitjoone parameetrid selliselt, nagu ma tahan neid näha paberi ruumis. Nii et ma näen siin näiteks noolepead, arrowhead on size 2.5. Kui ma lähen liide structure peale, siis ma näen, et siin on mul viimase sektsioonis scale annotative sisse lülitatud, ehk siis mul on hiljem võimalik ka seda muuta või siis kui ma unustasin eelmises dialoogis selle panemata, siis saan siin seda viga parandada. Content paani peal ma näen, et mul on teksti kõrgus vaikimisi 3 mm ja landing cap on siis selle joone ja teksti vaheline kaugus, see on siis alati 5 mm. Nii et ma ei pea siin otseselt valima teksti stiili, mis oleks muutuva skaalaga, ja, vaid kuna mul see terviklik objekt on juba annotative, siis muudetakse kõik ühe vitsaga. Seega põhiseadad kontrollin nagu ikka siin üle ja seejärel okei. Mul on nüüd olemas siis uus stiil muutuv skaala ja seejärel close. Ja nüüd seejärel ma juba kasutan seda multiliide. Näitan ära noolega siis, kus kohas ma soovin seda kuvada. Järgmine murdepunkt. Rohkem ei soovi neid. Lisada panen enter ja nüüd tekst, välis, viimistlus ja hiire ja kuskil muskoas klik. Nüüd need kaks objekti on omavahel seotud, et eelnevalt siis lähtejoonises on nad omaette objektid, mis teeb nagu selle redigeerimise üsna keerukaks. Ja seetõttu selle ülemise teksti ma võin siit ära kustutada. Küll aga näiteks see telg on meil täiesti tavaline tekst ja selle ma võin küll konverteerida nüüd väga lihtsalt style ja ütlen muutuv skaala. Jällegi ma näen, et paper text height omandab nüüd väärtuse ja mul just kui mitte midagi ei muutuks. Teeme ühe veel, antud juhul siis just selle järgmise rea. No, ma võin selle teksti siin kõigepealt kopeerida ja seejärel multiliide. Võin selle lisada siin natukese alla poole. Rohkem murdepunkt ei soovi teha. Tekst, Ctrl V ja hiirega klik kuskil joonis alas. Jälle ei ole lisanud nüüd dünaamiliselt muutuva viitjoone. Mul on võimalik neid viitjooniga joondada ühe serva järgi. Selleks valin kõik need viitjooned. Seejärel klikin siin Align nupu peal ja valin viitjooned, Enter ja nüüd millise järgi näiteks selle alumise järgi. Siin peab lihtsalt jälgima seda, et kui ma joondan, et mõnel juhul võib mul see noole ots ära kaduda, kuna ma viin selle teksti liiga lähedale sellele noole otsale, mistõttu ma siis valin kas näiteks mõne teise teksti, mille järgi joondan, või siis korrigeerin näiteks selle noole paigutust, et võin vabalt näiteks selle noolega nihutada veel sisse poole. Nii et selliselt ma saan luua viitjooni, mis on muutuva skaalaga, et seda efekti me näeme kohe-kohe, ja ka tavalist teksti. Nüüd mõõtkettidega on üsna sarnane lugu, ehk siis ka mõõtkettide stiili me peame looma selliselt, et ta oleks muutuva skaalaga. Kõigepealt vaatame näiteks seda
olemasolevat mõõtketti. Me näeme, et siin on paika pantud siis arrow size on 2 mm, lisaks siis text height on 3 mm. Kuid kuna need ei ole muutuva skaalaks, siis selleks, et nad oleksid õige suurusega paperi peal ja ka loetavad, siis on kasutatud siin lihtsalt dim scale overall väärtust 10, ehk siis korrutatakse läbi need eelnevad väärtused kõik 10-ga, 3 korrutatakse läbi 10-ga, saame 30. Ja sest ongi see tekst siin hetkel pildis meil sama suur kui ülejäänud tekst. Nii et avan mõõtketi stiili akna, dimensions, rea lõpus, seejärel loon uue, new ja ka siin on võimalik mul siis nimetamisel kohe öelda ka, et see on annotative, nii et linnukene siia sisse, kui seda siin juba ei ole. Ja seejärel continue. Vaatame ka siin siis üle need põhiseaded. Kindlasti symbols and errors. Ma näen, et minu noole suurus on 20 ühikut. Kui ma lähen näiteks teksti paani peale, siis ma näen, et mul on see teksti kõrgus siin siis 25. Fit. Ma näen, et siin on võimalik mul siis see annotative sisse või välja lülitada. Ja symbols and errors on siin siis võimalik seadistada seda mõõtketi noole otsa või siis seda kaldjoont. Nii et need ma panen paika ja kontrollin üle, et nad oleks sobiva suurusega selliselt, nagu ma soovin nüüd paperi peal näha. Seejärel OK ja close. Ja kui ma nüüd valin siit ühe olemasoleva mõõtketi ja konverteerin jällegi, ja siin siis saan jälle konverteerida, et dim style on mitte fixed, aga muutuv skaala. Siis mis ma näen? Ma näen seda, et mul on selgelt liiga suuruse. Ja see on suur seetõttu, et kui ma tegin selle mõõtketi stiili, siis kasutati seal 10-ga läbi korrutatud arve. Nii et ma pean korrigeerima seda, muutuv skaala, modify, ja kuna siin fit paani peal näeme, veel kord, mida sai ka eelnevalt mainitud, et on kasutaja loonud mõõtketi stiili vaikimisi kõrgustega ja seejärel leidunud, et kõiki need väärtused võiks korrutada läbi 10-ga, kui joonist 1-10-le printitakse, siis mina tahan nüüd selle efekti siit eemaldada. Seega teksti juures ma ei kasuta mitte 25, aga 2.5. Offset from dim line oleks 1. Symbols and errors, arrow size oleks 2. Center marks jääb paika, break size samamoodi, jog angle ka, line spaani peal, offset from origin on 5, extend beyond dim lines on 2. Ja vaatame veel igaks juhuks üle, kas on ära ununenud kuskil mõni väärtus, mis on oluline. Tundub, et mitte. Panen seejärel OK ja close ja ma näen, et minu mõõtketi stiil on sellega korrigeeritud ja eelkord just kui nagu jääb mulje, et ei oleks midagi teinud, aga tegelikult nüüd see mõõtkett on muutuva skaala stiiliga ja ta hakkab reageerima hiljem ka skaala muutustele. Ja selle parema poolse juures siis samamoodi valin selle mõõtketi. Kuna stiil on meil juba loodud, siis lihtsalt vahetan ära muutuv skaala ja see tekst läheb hetkel siis veidi väiksemaks seetõttu, et see teksti font on 2.5, eelnevalt oli ta siis 3.5. 0. Kui ma peaks soovima, et ka mõõtketi teksti font oleks sama suur kui ka siin tekstil, siis ma teen veel kord ühe muudatuse, redigeerin stiili tekst paani peal, ütlen, et see ei ole mitte 2.5, aga 3.0, OK, close. Nii et me oleme vaadanud siis kolme gruppi objekte, mille juures me saame defineerida muutuva skaala, need on siis tekst, mõõtket dimensions ja liides, viitjooned. Ja edaspidi, kui me nüüd uusi tekstilisi objekte soovime lisada, siis me lihtsalt kontrollime, et meie stiil oleks siis koheselt juba see muutuv skaala või siis mis iganes nime me anname sellele ja kasutame tavapäraselt tekstitöövahendeid. Paneme tähele ka seda, et kui vaadata stiili akend, siis stiili akendes eristatakse tavalist stiili ja muutuva skaalaga stiili. Siin on selline sinine sümbol siis selle nime ees, mis automaatselt lisatakse, juhul kui annotative omadus on sisse lülitatud kantsel. Seda siis ka teiste juures. Neid tekste me ei hakka siin ümber muutma, mis tõttu ma segaduse vältimiseks kustutan need siit ära hetkel ja ka need alumised. Nüüd selleks, et näha, kas meie mingi tekst on muutuva skaalaga ja kas see siis nii-öelda ka töötab, seda võin ma proovida ka siin mudeliruumis. Mudeliruumis, kui hetkel on mul siin 1-10, kui ma võtan nüüd kaks korda väiksema skaala, ehk siis 1-20, siis ma näen, et minu tekst muutub automaatselt suuremaks. Ja nii see peab ka olema. Ehk siis kui ma nüüd paberiruumis hakkaksin mingit joonist vähendama, siis selle arvelt peab teksti hakkama suurendama. Selleks, et see tekst jääks sama suureks. Lähen tagasi 1-10 peale. Ja kontrollimegi siis nüüd paberiruumis. Ma loon uue paberiruumi. Layout 1. Minu joonis, mille ma siis sellest esialgsest kopeerisin, asub siin vasakul pool. Korrigeerin paberruumi vaate ulatust, paigutan selle natukese siia serva poole ja valin nüüd siin vaikimisi skaala, mis on 1-10. No kuna ta hetkel siin ära ei mahu, siis ma pean korrigeerima omakorda siin paberi suurust. Teen selle liigutuse ka ära, mitte siis A4, aga antud juhul võtan A3.
Okei, close. Suurendan nüüd akent uuesti. Vaivutan joonise nii, et ta oleks nähtaval. Meil on hetkel siis nüüd 1/10 vaade mudeli ruumist, kus siis tekst on meil täpselt sellise suurusega, nagu ka selle lähtejoonise tegija on ette näinud. Teksti suurus on 3 mm, kui see välja trükkida. Nüüd kui ma teen aga sellest koopia siia kõrvale ja muudan ära nüüd selle skaala, mitte siis 1/10, aga näiteks 1/20, et mingil põhjusel tahan seda välja trükkida A4-le, siis ma näen, et minu tekst korraks ta läheb küll väiksemaks, aga AutoCAD koheselt uuendab selle teksti suurust ja vasakul ja paremal pool on see tekst nii mõõtketi osas kui ka siis viitjoone teksti osas ühe ja sama suurune. Mul on võimalus nüüd veel kasutada lisatöövahendeid, et erinevate skaalade juures on see tekst erinevalt paigutatud, aga ma redigeerin endiselt ühte ja sama objekti, et ma ei tee topelt infot. No näiteks on mul võimalik valida siin jällegi need kaks viitjoont ja seejärel joondada align ja selle teksti järgi. Pane nüüd tähele, et kui ma siin vaateaknas seda redigeerisin, siis vasakul pool on ta joondatud endiselt esialgse joone järgi. Ma panen selle vaateakna lukku, et oleks mugavam töötada, et ma ei muudaks kogemata ära skaalat ja seejärel korrigeerin ja kontrollin siis ka siin ülejäänud osa. Selle teksti telg ma võin nüüd lihtsalt nihutada eemale, sellepärast, et hetkel ta kattub mul mõõtketiga. Võin näiteks tõsta selle ülesse poole. Ja paneme jälle siis tähele, et ma tõstan ainult seda selles konkreetse skaala juures seda teksti. Kui ma selle telg objekti valin siin, siis ma näen, et mul kuvatakse kaks väärtust. Väiksemast trükist telg ja suuremast trükist telg. Ehk siis erinevate skaalade juures on võimalik seda teksti nihutada eemale selleks, et ta säilitakse oma loetavuse. Nüüd ma panen tähele ka seda, et selle mõõtketi juures on automaatselt mõõtketi väärtus ära nihutatud ja seda seetõttu, et ta ei mahu ära siia nende piiride vahele, mistõttu vastavalt mõõtketi stiilile hakatakse siis seda tekstilist väärtust nihutama. Võidakse nihutada siis ülesse poole, võidakse nihutada näiteks siin lisajoonele, et see sõltub juba stiili lisa definitsioonidest, mis on otseselt seotud selle muutuva skaalaga. Kui ma lähen nüüd tagasi mudeliruumi, vaatan joonist, mis on mul täielikult konverteeritud, mis on siis sellest algsest joonisest mul siin paremal pool, siis ma näen, et visuaalne esitus on täpselt identne sellele või vähemasti peaaegu identne sellele, mis ka siin algsel joonisel. Erinevust ei ole. Aga kõik need tekstid, mõõtketid ja viitjooned on siis konverteeritud muutuva skaalaga objektideks ja panen tähele ka seda, et kui ma liigun mõnele objektile, mis on muutuva skaalaga, siis hiirekursori juures on näha jällegi need sinised lisaobjektid, mis siis eristavad meil tavalisi objekte muutuva skaalaga objektidest. Ja seda siis sõltumata sellest, kas me liigume näiteks mõõtketi peale, ka siin me näeme neid siniseid lisaobjekte tavalise teksti peale, et just eristada. Ja veel kord, kui vaadata seda joonist nüüd paberiruumis, siis siin on samamoodi teksti vajadusel nihutatud selleks, et see ei roniks eelneva või järgneva teksti otsa või paikneks lihtsalt olemasoleva graafika peal. Ja ma saan neid tekste siis nihutada just läbi nende objekti punktide. Ma ei tohiks kindlasti kasutada AutoCAD-i käsku move, sellepärast et see käsk nüüd nihutab ära selle objekti mõlemas skaalas siis. Aga just valin objekti välja, kui ma seda näiteks tõstan, siis ma näen, et ma tõstan ainult seda mingis kindlas skaalaga vaates, teise kohta eelnevas jääb ta samaks. Võtan undo. Lisaks sellele, et ma saan siis muutuva skaalaga defineerida teksti, mõõtkette, viitjooni, ma näen ka seda, et minu jooned ja joonetüübid on siis sõltumata skaalast ühes ja samasuguses esituses. No näiteks see telgjoon. Et visuaalselt ma juba näen siin, et nii vasakul kui paremal joonel on ta ühe ja samasugune. Ja seda mõjutab siis süsteemi muutuja Paper Space Line Type Scale, lühendatud siis PHS, LT, Scale, Enter. Ja juhul kui ma soovin, et siis joonetüüp muutuks skaalaga kaasa, on selle väärtus 1. Kui mingil põhjusel ei soovi seda, siis jääb ta nulli peale. Panen tagasi ühe peale. Lisaks joonetüüpidele ma saan ka viirutused defineerida muutuva skaalaga. Ja selle üks suuremaid pluss on see, et minu faili maht väheneb sellega oluliselt. Et kui varasemalt ma kasutasin erinevate skaalade tarvis erinevaid viirutuse objekte, siis nüüd saan ma hakkama ainult ühega. Kuidas siis muutuva skaalaga viirutust saab defineerida? No hetkel ma näen siin, et nendes lähtejoonistes ei ole kasutatud mitte igal pool viirutuse, ehk hatch töövahendid, mistõttu ma püüan leida mingisuguse sarnase viirutuse siin esitatule, et siis näidata, mis moodi viirutus hakkab dünaamiliselt ka muutuma. Algus on sama, ma lähen homebaani peale ja klikin hatch töövahendil. Seejärel valin välja endale meelepärase viirutuse, näiteks võtan selle gravel. Nüüd kuna siin on üsna keerukas graafika ja mina tahan sellele taldmiku blokile
tervis osas panna siis ühesugust viilutust, siis ma kasutan siin Select töövahendit ja valin selle kinnise perimeetri. Seejärel kontrollin, et mul oleks siis lülitatud ka Annotative nupp. See teeb nüüd ühest viirutusest siis muutuva skaalaga viirutuse. Et nii sama lihtne see ongi. Klik Annotative. Ja nüüd hakkab siis ka see viirutuse objekt kasutama hetkel kehtivat skaala väärtust erinevates vaateakendes. Kui ma nüüd käsu lõpetan, siis ma just kui hetkel näen, et need viirutused ei ole ühesugused. Seda võib ette tulla. Selleks on vaja mõnel juhul siis lihtsalt korra näiteks joonis suurendada vähendada ja ma peaksin nägema ühel hetkel, et tõepoolest ma kasutan ühte sama viirutust ja viirutuse graafika kui selline siis on mõlemas osas täpselt sama suur. Ja kui ma muudan näiteks seda skaalat ühes vaateaknas, siis see muutub automaatselt ka sama suureks jällegi teises vaateaknas. Nii et nad on jällegi võrreldavad. Et siis nii palju viirutustest. Väga lihtne on siis ka viirutus muuta dünaamiliselt muutuvaks. Ka siin ma näen seda sinist sümboolikat, kus see viirutuse peale liikuda. Plus siis ka alati näitab mulle properties aken parameetrid annotate ja seda siis nii teksti kui mõõtkettide juures. Kas tegemist on muutuva skaalaga, objektiga või mitte. Annotative yes siis tähendab, et jah, on küll.